Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kawula hormati, ingkang kawula ta'zimi, ugi kawula taati dumateng para alim, ulama, para masyayikh, para kiai, para asatid. Ingkang kula hormati dumateng pengurus takmir Masjid Baitun Nur. Ingkang kula hormati dumateng para jamaah pengajian rutin. Monggo kita tingkataken raos syukur datang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan taufik saha hidayahipun sehingga kula panjenengan sami saged makempal wonten majelis menika dinten niki tasih suasana lebaran nggih, tasih Idul Fitri. Mugi-mugi kempal kita sedaya tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi tansah katur klimpah dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setunggal nabi ingkang dados suri tulodo kita sedaya, ugi kita ajeng-ajeng syafaatipun. Muga kula panjenengan sami kang kempal, ingkang mireng, ingkang hadir tansah pikantuk syafaatipun saking beliau Kanjeng Nabi Muhammad wiwit alam donya dumugi alam akhirat. Saderenge nyampaiaken pengaosan utawa kajian agama nggih, kula atas nama pribadi ngaturaken sedaya kelepatan kula lahir batin, mugi-mugi dosa kita sedaya tansah dingapunten kalian Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Langsung mawon wonten kesempatan menika kula badhe membahas pinten-pinten permasalahan nggih, pinten-pinten permasalahan ingkang sekiranya permasalahan menika sering terjadi di masyarakat. Boten wonten niat napa nggih menggurui, mboten, niki namung mengkaji menawi napa ingkang dereng ngertos dados ngertos, yang belum tahu menjadi tahu, yang lupa menjadi ingat, ngoten nggih. Yang sudah tahu, sudah ingat, ya menjadi lebih ingat lagi. Ingkang sepindah permasalahan ibu-ibu niku biasanipun, ya niki ibu-ibu ingkang tasih enem niku nggadhahi tamu bulanan ingkang namine haid utawa menstruasi. Beredar di masyarakat niki, beredar di masyarakat menawi saking turun temurun nggih, sudah turun temurun, kalau sedang datang bulan itu dilarang napa namine, dilarang potong rambut, dilarang potong kuku. Kalau rambut atau kukunya ada yang rontok, maka disimpan terus dicuci pada saat sudah bersih. Kan ngoten ingkang beredar ngoten niku. Lah niki sebenarnya napa ingkang dados puri saking para sesepuh niku sebenarnya umpami dikaji saking tinjauan agama ini kados pripun. Nah niku kan kebiasaan masyarakat nggih, kebiasaan masyarakat. Lah terus pripun menurut kajian? Nah niki wonten kitab Nihayatuz Zen karyanipun Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Waman lazima ghuslun yusanulahu alla yazila syai'an min badanihi walau daman au sya'ron au dhufron hatta yaghtasila. Seseorang yang wajib mandi besar, berarti niki kajiannya mboten namung haid,
tiang jaler ingkang junub niku nggih termasuk niki, sebaiknya tidak boleh memisahkan atau melepas sesuatu dari badannya meskipun hanya darah atau rambut atau kuku sampai dia mandi. Li'anna kulla juz'in ya'udulahu fil akhirah falau azalahu qabla ghusli ada alaihil hadasul akbar tabkitan li syahsin. Karena segala sesuatu yang terlepas nanti akan kembali di akhirat, dan barang siapa melepas napa nggih suatu anggota badan maka nanti akan kembali dalam keadaan masih berhadas, dan itu menegur, memprotes bagi seseorang tersebut. Wonten keterangan wonten iki, umpami ada anggota badan yang tidak dibersihkan, tidak disucikan, nanti di akhirat anggota badan itu akan kembali, terus memprotes, karo awake nyapo kok aku gak disuceni. Ngoten niku. Lah niki sebenarnya wonten ulama niku khilaf. Enten sing berpendapat termasuk anggota badan yang ketika haid itu juga termasuk, tapi juga ada khilaf yang dimaksud anggota badan yang kembali niku senes bukan anggota badan ketika hidup, tapi anggota badan ketika mati. Umpami ketika sudah meninggal terus nek ngumbah mboten napa, nek ngedusi niku mboten sempurna. Nah niku lho sing ngedusi mboten sempurna niku bakal balik. Terus kesimpulannya pripun? Nah kesimpulannya ngeten. Kesimpulannya sunnah tidak potong rambut pada saat hadas besar. Niku sunnah. Mboten kok wajib mboten. Terus umpami wonten tiang napa namine tasik halangan, potong kuku, potong rambut, niku hukume pripun? Niku hukume mboten sampai haram, mboten. Niku namung hukume makruh, ngoten nggih. Niku kesimpulannya ngoten. Lah terus sunahe pripun? Sunahe mboten usah, mboten sunahe ditunda. Sunahe ditunda. Makruh potong rambut pada saat hadas besar. Lah terus umpami mboten dipotong tapi pas sisiran menika rambutnya rontok, kan ngaten biasanya nggih, sisiran rambutnya rontok mboten sengaja. Lah apakah itu wajib dimandikan? Niku mboten wajib dimandikan, mboten wajib dimandikan. Keranten yang wajib dimandikan itu adalah yang berada di badan. Pada saat bersih wajib dimandikan itu adalah anggota badan. Umpami tangan nggih berarti kuku ingkang nempel teng biji, sanes kuku sing pun copot senes. Umpami rambut nggih rambut ingkang wonten teng sirah, senes rambut ingkang rontok niku sing wajib. Lajeng umpami kebiasaan masyarakat niku pripun? Rambut dipisah, dikumbah, niku namung kebiasaan masyarakat, niku mboten enten perintah, berarti hukumnya nggih mboten wajib, nggih mboten sunnah. Niku namung kebiasaan masyarakat. Menawi ngeten niku menurut tiyang sepah riyin niku termasuk tata krama menawi. Kula padosi teng beberapa kitab niku mboten wonten nggih namung sunnah wonten mawon. Sunnah tidak potong rambut, sunnah tidak potong kuku. Lah terus sing wajib niku sing dibasuh niku sing anggota badan, sing terpisah niku mboten. Malah wonten keterangan sunnahipun dipendem. Nah niku malahan. Sunnahipun dipendem, mboten napa-napa malah dipendem. Niku malah wonten kita sunnah ngoten niku. Lah terus dicuci bareng dicuci pada saat sudah bersih disimpen niku mboten keterangan ngoten niku. Lah napa salah? Nggih mboten salah mboten. Nanging umpami ditinjau dari
tinjauan fikih ngoten niku mboten enten syariatipun. Ingkang klentu pripun? Ingkang klentu ngeten, menganggap itu harus, menganggap itu wajib, dan kalau tidak dilakukan itu dosa. Nah niku ampun ngantos salah paham ngoten nggih. Malah wonten imam lentu namine Imam Bujairami niku wonten kitab Hasyiah Sarwani niku kitabe keterangan ngeten li annal ladzi yuraddu ilaihi ma mata alaihi la jami'u adfarihi allati qallamaha fi umrihi wala sya'rihi kadzalika. Justru sing balik niku justru mboten enten napa namine ketika haid. Menurut Imam Bujairami niku ketika haid malah mboten makruh, mboten. Potong kuku boleh, potong rambut boleh niku menurut Imam Bujairami. Apakah sunnah tidak memotong? Nggih mboten. Nah, niku khilaf nggih. Ada yang mengatakan mubah, ada yang mengatakan sunnah tidak potong kuku dan tidak potong rambut. Nanging saran kula mending pendapat ingkang awal wau mawon. Dados ditahan riyin. Umpami masalah rambut kuku ingkang rontok badhe dibasuh nggih monggo, mboten nggih monggo. Niku namung napa nggih, namung tata krama mawon, adat kebiasaan masyarakat sing sebenarnya mboten enten perintahipun. Lah napa niku termasuk bid'ah? Mboten umpami, maksudnya apakah bid'ah sing diharamne? Umpami mboten dihukumi mboten. Nomor kalih niki biasa terjadi di masyarakat. Nggih. Kula mboten dangu, dereng dangu menika pas wulan Ramadan nggih. Niku wireng wonten pengaosan ingkang kula tingali wonten HP niku ngeten niki. Pak Ustadipun mapunten mboten kula sebutaken namine. Khairu masajidin nisa'i qa'ru buyutihinna. Niku katise mencuplek hadis rawahu Ahmad. Diartikan masjid terbaik bagi perempuan itu adalah di rumah. Terus pengajian ini mengatakan ibu-ibu tidak usah sholat jamaah di masjid, ibu-ibu tidak usah sholat tarawih di masjid, karena lebih afdalnya seorang wanita itu sholat di rumah. Niku kula tingali teng HP nggih sempat viral niku. Lajeng ingkang leres pripun? Nah niku soalnya Pak Ustadz menika nggih ngutip saking hadisnya leres mboten? Nggih leres, hadisnya leres. Nah niki tapi kula mboten badhe nyalahaken, namung badhe napa namine ngelengkapi, nambahi kersane mboten dados salah paham teng masyarakat. Wonten kitab Hasyiatul Jamal karya Sulaiman Al-Jamal, yukrahu laha ayil mar'atu huduru jama'atil masjidi ingkanat musyahatun wa yusannu lil ajaizi alal mu'tamati kal id wa hina idin takunul jama'ah fil masjidi lahunna afdalu minal infirad fil bait. Makruh bagi perempuan menghadiri masjid untuk sholat jamaah apabila dia sangat menarik. Maksudnya sangat menarik pripun? Wonten tiang setri niku wayu sekiranipun umpami medal niku ketika keluar niku dados perhatian sosial, perhatian masyarakat. Napa wonten teng mriki kinten-kinten? Tiang setri umpami medal niku bisa membuat perhatian para laki-laki terpusat padanya. Langsung nyahwati ngoten lho. Napa nggih enten nggih kinten-kinten nggih. Padahal menggunakan pakaian nggih, pakaian salat nggih, menggunakan mukena, wajahnya terlihat niku langsung bisa menyahwati. Nah, niku enten mboten ngoten niku.
nek kadose kok ibu-ibu mriki kok mboten. Oh nggih sing nem mawon kadose nggih jarang nggih. Dan itu makruh hukumipun. Makruh bagi seorang perempuan hudurul jamaatil masjid ingkanat mustahatun. Apabila dia menarik, apabila dia bisa menarik menyahwati, nah niku nggih. Tasik nem-nem, tasik bening-bening ngoten nggih. Ge wayu pisan ngoten. Terus bagi seseorang yang tidak begitu menarik, sudah sepuh, sudah ibu-ibu, sudah napa namanya? Sudah ajais wa yusanulil ajais. Nah, sudah lanjut usia. Nah, niku disunnahkan untuk sholat jamaah di masjid. Nah, ngoten. Terus sholat di masjid lebih utama daripada di rumah. Niku untuk ibu-ibu. Tapi nek sing wau, sing perempuan sing sangat menarik, bisa menimbulkan napa nggih? Perhatian bagi para laki-laki niku malah sunah teng griya mawon. Umpamane jenengan gadah mantu atau gadah putri, setri, nek medal niku wah langsung kira-kira langsung dadi perhatian para lelaki. Nah niku disunahne teng griya mawon. Niku menurut kitab Hasyiah Al-Jamal. Terus wonten kitab Faidul Qadir karya Syekh Zainuddin Al-Munawi. Idza sta'dzanat ahadakum imra'atuhu ilal masjidi ay fil khuruji ila sholati wa nahwiha fil masjidi au fi ma'nahu au syuhudi idin wa ziyarati maridin lailan fala yamna'uha bal ya'dzanu laha nadban haitsu aminal fitnatu laha wa 'alaiha wa dzalikal ghalib fi dzalikal zaman. Apabila seorang perempuan minta izin kepada suami untuk pergi ke masjid, okay, pergi ke masjid atau tempat lain yang semakna masjid utawa musola, ngoten nggih, atau izin mengunjungi orang sakit meskipun malam-malam. Nah niku meskipun malam-malam izinnya itu sunnah bagi seorang suami untuk mengizinkan. Nggih, seorang suami mboten wajib mengizinkan, kudu mboten, tapi sunnah fala yamnauha. Maka tidak apa nggih, makruh untuk melarangnya. Enggak bagus untuk melarangnya. Malah bagusnya itu diizinkan, sunnah diizinkan. Fala yamnauha bal ya'dzanu laha nadban. Ngoten nggih. Dengan catatan aman dari fitnah. Maksudnya fitnah niku terhindar dari madorot. Tidak dikhawatirkan terjadi madorot. Umpami wonten mriki niku daerahnya mboten aman. Nah niku nggih mboten pareng. Enggak diizinkan nggih manut. Kula badhe jamaah teng masjid nggih ora oleh. Kula badhe ngendangi rencang kula sing sakit nggih ora oleh. Lah napa ora aman? Kayak akeh penjahat. Nah niku mboten napa-napa niku nggih layak-layak mawon. Tapi umpami mboten napine mboten dikhawatirkan terjadi fitnah, niku malah sunnah bagi seorang suami untuk mengizinkan. Lajeng ngenten iki wonten melih. Wonten kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah afdhalul lil mar'ati an tusolliya qiyamar Ramadan fi baitiha illa idza khasyat atafrita fil qiyam au diya'ahu in kanat sholatuhu fil masjid akhsya'un laha wa ansyatun fa sholatuha fil masjid hina idzin afdal. Seorang perempuan itu lebih utama sholat Ramadan qiyamu Ramadan, sholat tarawih di rumah. Nah niku niki teng kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah nggih. Lebih utamanya di rumah. Tapi enten tapine niki. Jika di musola atau di masjid nanti bisa lebih semangat, lebih khusyuk, itu lebih utama di masjid. Kula rasa pendapat kula kalau sholat di rumah mesti mboten semangat.
mboten enten rencange kan. Umpami di masjid itu lebih semangat, tapi mbok menawa enten ibu-ibu kalau sholat di masjid itu malah nggak semangat, sholat di masjid itu malah nggak khusyuk, sholat di masjid itu malah ra penak, jek penak sholat ning omah dhewean hening sunyi sepi dan tetap semangat. Niku sunnah di rumah. Mbok menawa enten sing ngoten niku lho nggih, enten. Kula niku nek salat tarawih teng masjid kok rasane kok enggak penak. Niku umpami wonten ngoten niku nggih, lebih bagi ibu-ibu lho niki nggih. Itu lebih sunnah di rumah. Tapi kalau di masjid itu lebih semangat, lebih khusyuk, lebih nyaman nggih. Niku malah disunahkan lebih utama salate teng masjid mawon. Ngoten. Terus niki wonten meleh saking pendapate Yusuf Al-Qardawi, wa hadza yashmulu rijalu wan nisa jami'an illa anna sholatal mar'ati fi baitiha afdhalun min sholatiha bil masjidi malam yakun wara'a dhihabiha ilal masjidi faidatun ukhra ghairu mujaridis shalah mislu sima'i mau'idati diniyah au darsi minadurusil ilmi au sima'il qur'an minal qari' khasyi'in masjidin. Sholat jamaah teng masjid niku bagi perempuan lebih utama jika di masjid itu ada sesuatu yang lain, ada manfaat lain yang didapatkan. Niki menurut Yusuf Qardawi nggih. Bagi perempuan sholat jamaah di masjid itu lebih utama jika ada perkara lain yang bisa didapatkan. Contoh nopo? Contoh bisa mendengarkan bacaan Al-Qur'an. Nah, mendengarkan bacaan Al-Qur'an itu nggih pahala. Atau bisa mendengarkan kajian ilmu. Niku nggih pahala. Maka itu lebih disunahkan, lebih diutamakan. Ngoten. Kesimpulanipun pripun? Kesimpulanipun sunnah bagi perempuan sholat jamaah supaya lebih semangat, supaya mendapatkan ilmu dan supaya mendapatkan keutamaan jamaah. Catatan, umpami badhe sholat jamaah teng masjid sebaiknya tidak begitu berdandan yang bersolek yang lebih berlebihan, biasa-biasa mawon. Utawi boten usah menggunakan napa nggih wewangian yang berlebihan, wewangian yang biasa-biasa mawon niku mawon. Kersane boten menarik bagi yang masih muda-muda. Tapi kalau yang sudah ibu-ibu insya Allah boten mengkhawatirkan. Boten. Lajeng wonten melih masalah ingkang sering terjadi di masyarakat, masalah pawang hujan. Nah, ngoten. Niki bulan Syawal biasanipun bulan Syawal niku kathah yang badhe hajat khususipun biasane mantu niku. Nah, tiang ingkang gadhahi hajat niku khawatir umpami pas gadah hajat niku jawah. Pertama khawatir panggenane sempit, becek, melasne sing rewang. Ingkang nomor kalih khawatir menawi bocor enten tamu mboten kepenak. Napa kayu-kayune sing badhe nggih masak padha teles. Terakhir khawatir tamune kirang kathah niku biasane. Lajeng damel pawang hujan. Damel pawang hujan kersane udanipun ditunda atau digeser. Nah, ngoten nggih. Umpami wingi niku sempat viral wonten pawang hujan pas balapan montor teng NTT teng sirkuit Mandalika niku sempat viral. Jenengan nyapa? Pirsa mboten? Oh, mboten nggih. Nggih, pangapunten. Sing hobi nonton balapan motor niku kan biasanya bapak-bapak.
Nah, saderengipun kita bahas dulu apa pengertian pawang hujan. Pawang hujan nggih menika, pawang hujan adalah orang yang berusaha menahan turunnya hujan dengan suatu ritual atau media tertentu. Seseorang yang berusaha untuk menahan atau memindahkan hujan dengan suatu ritual-ritual atau alat-alat media tertentu. Niku namanya pawang hujan. Biasanya apa alatnya, Bu? Macam-macam nggih. Sodo dincep-cepi napa niki brambang bawang napa alas nggih. Napa kadang bakar-bakar apa nggih, bakar-bakar resek kok bakar menyan ngoten niku. Niku kajian Islam dos pripun? Ingkang sepindah kita harus melihat dulu pawang hujan atau orang yang berhajat dengan hajatan niku muslim napa boten? Umpami ingkang gadah hajat niku non muslim, pawang hujane nggih non muslim, niku boten usah dihukumi, boten usah milu komen. Kranten napa? Wonten Al-Qur'an niku sampun dijelasaken lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu, untukku agamaku. Niku sudah beda urusan kajian agama, berarti mboten usah ikut campur nggih. Terus mboten usah dinyek, mboten asal dinyek. Mes meneng ae. Kranten wonten surat Al-An'am ayat 108 niku wonten ayat ngeten iki. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Janganlah engkau menghina-hina orang yang menyembah atau berdoa kepada selain Allah, supaya dikhawatirkan, karena dikhawatirkan nanti mereka juga akan menghina Tuhan kita, menghina Allah dengan tanpa ilmu. Enek wong non muslim dinyek, adewe ngenyek, mboten pareng. Keranten napa? Nek adewe ngenyek keyakinan agama lain, nanti dikhawatirkan akan terjadi saling hina. Nah, ini kan mboten pareng nggih. Malah nanti terjadi permusuhan. Mulane ditingali umpami ingkang gadah hajat, umpami pawang hujan nika boten apa namanya, boten Islam, non muslim, itu berarti boten usah dibahas, meneng mental mawon. Nah, sakniki masalahipun pripun? Pawang hujane muslim utawi ingkang gadah hajat yang Islam niku hukumipun pripun? Haram napa mboten? Nah niku kan nggih. Ingkang sepindah. Nah, ingkang sepindah niki wonten penjelasan kitab Tuhfatul Murid. Nggih niki saged terjadi macam-macam hukum. Faman i'taqada annal asbabal adiyah kan nari wasikini wal akli wasyurbi yu'assiru fi musababatihal harqa wal qat'a wa syab'a war raya bitobaiha wa dzatiha fahuwa kafirun bil ijma'. Jika ada orang punya keyakinan bahwa sebab yang terjadi dalam suatu kebiasaan, contoh api membakar, terus pisau memotong, makan bisa menjadi kenyang, itu adalah disebabkan oleh perkara itu, maka bisa menjadi orang itu kafir. Ngeten. Terus hubungannya kali pawang hujan pripun? Biasanipun pawang hujan damel alat. Umpami alate niku sodo ditusukne brambang, umpami niki nggih, mboten nyindir sinten-sinten. Terus yakin sodo ini lidi
Sodo niki bisa mencegah hujan. Niku mboten pareng, malah itu bisa dikatakan musyrik. Yakin sodo, yakin berambang, yakin apa namanya cawang, yakin pada menyan itu bisa mencegah hujan, itu berarti bisa musyrik, itu bisa dihukumi kufur. Sami kalih gadah keyakinan kalih jimat, umpami gadah cincin, yakin cincin ini bisa menyebabkan saya menjadi kuat, kebal, itu bisa menjadi kufur. Gaya kalung, jimat dan lain sebagainya. Ngoten. Au bi kuwati khalqillahi fiha fa fi kufrihi qaulani wal asau anna laisa bikafirin bal fasikun mubtadiun wa mislul qailina bidzalikal mu'tazilah al qailuna bi anal abda yakhluqu af'ala nafsahul ikhtiyariyah bi qudrati khalqiha Allahu fal asau adamu kufrihim. Nah niki ingkang nomor kalih gadah keyakinan ngeten, aku yakin terhadap Allah yang menguasai hujan, tapi saya juga yakin ini punya kekuatan. Lah niku napa? Fasik. Mboten sampai kufur, mboten musyrik, tapi fasik. Fasik niku napa? Dosa besar. Bandingannya ngeten, sami kalih kula gadah cincin jimat, saya yakin semua kekuatan itu dari Allah, tapi saya juga yakin cincin ini juga punya kekuatan. Nah niku pripun? Yo yakin kalih Allah, tapi yo yakin karo cincin. Niku fasik. Fasik napa? Dosa. Mboten sampai kufur, mboten sampai musyrik, mboten, tapi dosa. Yakin bahwa Allah sudah mengirimkan kekuatannya kepada cincin ini sehingga saya punya kekuatan. Sami kalih ngoten niku. Padha karo pawang hujan. Yakin hujan itu dari Allah, tapi saya juga yakin Allah telah mengirimkan kekuatannya kepada jimat saya ini sehingga jimat ini mencegah terjadinya hujan. Nah niku dosa ngoten niku. Nah terus niku nggih. Nomor 3, waman i'taqada annal mu'assira huwa Allah wa ja'ala bainal asbab wal musabbab talazuman adiyan bihaitsu yasihu takhallufuha fahuwal mu'minun naji insyaallah taala. Sekarang nomor 3, apabila yakin bahwa yang menyebabkan segala sesuatu itu Allah dan sebab musabab itu hanyalah suatu kebiasaan yang tidak mengikat dan boleh berubah, nah niku, maka itu boleh mukmin yang selamat. Penjelasannya pun pripun? Umpami gadah keyakinan bahwa segala sesuatu itu kekuasaan Allah, dan apa yang saya lakukan ini hanyalah usaha yang bisa berhasil, juga bisa juga tidak. Nah ngoten nggih, itu mboten napa-napa. Umpami rumiyin wonten hadis, wonten keterangan Sahih Bukhari, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akam wal dzurab wal butun wal audiyah wal manabiti syajar. Kanjeng Nabi niku nggih nate donga kalih Gusti Allah, ya Allah jauhkanlah hujan. Nah niku riyen nate terjadi hujan, terus Kanjeng Nabi berdoa, Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah jauhkanlah hujan dari kami, janganlah turunkan hujan pada kami. Ya Allah, pindahkanlah hujan ini ke gunung-gunung, pindahkanlah hujan ini ke bukit-bukit, pindahkanlah hujan ini ke lembah-lembah,
dan juga pindahkanlah hujan ini ke pepohonan-pepohonan yang sedang tumbuh, berarti ke hutan. Lah niki Kanjeng Nabi berarti kan nggih nate berdoa untuk memindahkan hujan. Berarti boleh tidak kita berusaha berdoa kepada Allah supaya tidak turun hujan ketika kita punya hajat? Jawabannya boleh. Lah terus umpami menggunakan ritual tertentu, nah umpami ritual tertentu boleh ndak? Nah niki jika ritual tertentu, biasanya nopo ritual tertentu deh biasanya? Nggih, penake mau nggih apa ngencepi brambang mau nggih? Nggih. Nah, encep brambang niku pripun sing dicepne? Umpami atine yakin brambang niki duwe kekuatan, berarti mboten pareng. Nah, nggih. Jika tapi mboten yakin, umpami mboten yakin, nggih kula namung usaha, kula ndonga kalih Gusti Allah, mugi-mugi mboten apa Jawa niku dipindah, Jawa niku di napa namine? Ditunda. Lah terus ngencepne brambang niku namung diniati aku usaha. Iki gak duwe kekuatan apa-apa. Ya biasane nek dincepi ngene iki biasane kadang-kadang ya dikabulkan, kadang-kadang nggih mboten. Ngoten niku lho. Artosipun sama sekali brambang mancep teng sodo niki mboten enten napa nggih? Mboten ganggu akidah kita. Niku mboten napa-napa. Umpami mengke hadir nggih ampun hadir wonten hajatan kok tiang ingkang gadah hajat kok enten cep-cepane ngoten niku nggih jangan gampang suudon. Wo iki kufur iki mboten bareng nggih. Soalnya niku masalah keimanan niku teng ati. Selama tidak diyakini encep-encepan sodo niku punya kekuatan, berarti mboten napa-napa. Namung usaha. Lantar Kanjeng Nabi nggih nate kok berusaha, tapi berdoa. Lah Kanjeng Nabi riyen napa nggih ndamel encep-encepan brambang? Mboten. Kanjeng Nabi riyen nggih lamun donga mawon. Lajeng ingkang biasanipun terjadi di masyarakat nggih hukum potong rambut niki masalah zakat nggih masalah zakat niku wonten zakat fitrah, wonten zakat mal, wonten zakat tijarah atau zakat dagang, wonten zakat mas perak atau zakat makdan barang tambang, wonten zakat rikas barang harta karun, wonten zakat ternak kathah nggih. Nanging ingkang kula bahas niki namung zakat pertanian mawon ingkang soalnya niku ingkang cocok masyarakat mriki. Umpami zakat perdagangan kadose menawi lentu wekdal mawon niki zakat pertanian wonten surat Al-An'am ayat 141 niku wa atu haqqahu yauma hasadih, wajib untuk memberikan zakat ketika sudah panen. Nah niku ini termasuk dalil zakat tanaman. Terus wonten hadis dari Umar bin Khattab nggih, dari Umar bin Khattab, innama sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li zakati fi hadhil arba'ah al-hintatu wasyairu wazabibu watamru. Kanjeng Nabi niku melaksanakan zakat niku namung sekawan, hintoh, syair, zabib, tamer. Nah niku napa hintoh? Hintoh itu adalah gandum berbentuk bulat besar, bunder atau bunder lonjong. Wasyair gandum kaya beras. Hintoh niku gandume kaya jagung, syair gandum kaya beras. Intine hintoh wasyair niku namung gandum. Keranten apa zaman rumiyin wonten Arab niku pertaniane nggih niku hintoh, syair, zabib, tamer. Gandum, kurma,
anggur. Nah niku zaman Kanjeng Nabi riyen 3 niku lah. Mulane wajib zakat wajib zakat niku namung gandum, kurma, anggur niku zaman Nabi. Nah terus pripun wonten ulama ingkang memahami hadis, napa niku ulama ingkang memahami hadis sami kalih hadis niku. Berarti yang wajib dizakati hanya gandum, kurma, anggur. Nah, wong Indonesia kalau bertani menanam padi, menanam jagung, menanam singkong, karet, sawit, berarti enggak zakat. Niku pendapat yang pertama. Pendapat yang pertama niki pendapat Imam Hasan Basri niki pendapat yang banyak ditolak. Para ulama enggak sepakat, banyak yang tidak sepakat. Tapi nggih enten wong sing ngeyel. Pokoknya panenanku rata zakati. Kecuali nek zakate niku setara dengan emas atau perak. Sakniki nisab emas niku Bu 85 gram. Emas pinten? Sakniki hampir 1 juta nggih. Hampir 1 juta, berarti 80 juta. Wong gelem zakat nek panenane wis entuk 80 juta baru gelem zakat. Enten sing ngoten niku. Alasane napa? Nggih niku. Singkong, jagung, ya ora wajib zakat. Sing wajib zakat iki kurma, anggur, gandum. Hadisnya jelas. Nah ngoten niku. Aku gelem zakat nek panenanku seharga sudah seperti seharga nisab emas 85 gram emas itu 80 juta, berarti zakatku nek wis sak panenan 80 juta baru zakat, dipotong 2,5%. Nah niku wonten ngoten niku. Tapi pendapat wonten niku banyak ditolak oleh ulama-ulama. Bahkan itu sudah keluar dari madzhabul arba'ah, sudah keluar dari mazhab 4. Tiang Indonesia, ya, ulama-ulama Indonesia itu meyakini atau menggunakan salah satu dari 4 mazhab, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nah terus menurut ulama yang mayoritas, ulama yang kebanyakan menggunakan kias. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali semuanya menggunakan kias. Berarti tanaman-tanaman yang ada di Indonesia ini berarti wajib zakat. Tapi beda-beda kiasnya Bu. Kiasnya beda-beda. Nah karena kias yang berbeda-beda inilah maka menghasilkan hukum yang berbeda-beda pula. Tanaman itu memiliki 4 unsur. Nggih. Tanaman hintoh, syair, zabib, tamer niku kan gadah 4 perkara. Dalam tinjauan fikih itulah yang disebut dengan illatul qiyas, alasan untuk mengkiaskan. Yang pertama ziraatul adami, tanaman itu adalah tanaman yang ditanam oleh manusia, bukan tanaman tukulan. Niku yang pertama. Yang kedua, tanaman yang wajib dizakati itu adalah kut atau menjadi makanan pokok. Yang ketiga, tanaman itu bisa disimpan atau mudahar, tanaman yang awet. Maksudnya sing mboten awet niku pripun? Panen lombok, panen timun, ini kan mboten awet nih. Lah niku berarti niku termasuk tanaman yang tidak wajib dihitung dengan zakat ziroah. Berarti zakatnya zakat tijaroh. Nah ngoten. Lah niku leres iku. Panen lombok niku, panen lombok. Terus panen lombok, panen semongko. Niku cara hitungnya tidak sama dengan cara hitung padi, cara hitung jagung. Niku bisa dibenarkan. Keranten apa? Itu tanaman yang tidak awet, tanaman yang cepat rusak. Nah, terus yukal atau tanaman itu bisa ditakar. Jadi yang wajib masuk tanaman
wajib masuk tanaman ke apa namanya? Tanaman yang wajib dizakati itu satu ditanam manusia, dua makanan pokok, tiga bisa disimpan, empat bisa ditakar. Niku saate niku. Lah nek menurut Imam Abu Hanifah, Imam mazhab Hanafi, semua tanaman yang bisa menghasilkan itu berarti zakatnya adalah zakat ziro'ah 10%. Ora peduli tanaman apapun, sing penting tanaman itu menghasilkan berarti wajib zakat. Itu menurut Imam Abu Hanifah. Nek menurut Maliki, tanaman itu bisa disimpan. Tanaman itu bisa disimpan berarti wajib zakat. Berarti kados timun kan mboten saged disimpan, berarti nggih mboten. Terus menurut Syafi'i, makanan pokok bisa disimpan. Beras niku makanan pokok. Lah jagung niki pripun? Jagung bukan makanan pokok, tapi jagung bisa disimpan awet. Berarti jagung juga masuk kategori zakat tanaman. Berarti 10% jika dengan air hujan tanah tada hujan. Terus 5% jika dengan pengairan yang membutuhkan biaya. Lah terus bisa menurut Hambali, menurut Imam Ibnu Hambal mazhab Hambali, tanaman itu wajib dizakati jika tanaman itu bisa ditakar. Ngoten. Lah terus kesimpulannya pun pripun Bu? Kesimpulannya ngeten. Setiap tanaman yang menghasilkan itu harus ada zakatnya. Harus ada zakatnya. Zakatnya berapa? Zakatnya jika tanaman itu tergolong biji-bijian itu 10% atau 5%. Jika tidak tergolong itu, umpami tanaman itu tanaman lain kados singkong niku mboten saged disimpan. Terus buah-buahan nggih mboten saged disimpan. Terus karet nggih niku nggih mboten saged disimpan. Nah niku maka niku khilaf. Boleh menurut Imam Abu Hanifah sama 10%, tapi menurut mazhab lain itu disamakan dengan tijarah 2,5%. Sing penting wajib zakat, ngoten mawon. Niku mawon kang saged kula sampaiaken, kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa barik wa radhiyallahu anhu rasulullah jama'in. Amin lakal hamdu ya ma'bud hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza daman illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la maridan illa syafaitah wa la daynan illa qadaitah wa la hajatan min hawaiji dunya illa qadaitah ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhu kama rabbana shighara wa jamil muslimin wal muslimat mu'minin wa mu'minat al ahya'i minhum amat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.